Dlai dlej cov mam muab peb na. Muaj zoo, ho tsis has lus Hmoob ntau yam tim ko, tab txhua tias has ob lus Hmoob thiab. Los puag tim cov tsev no los lawm, los nplawg ntaj li no. Tsis muaj num ua li nej tsoom phooj ywg na. Peb ceem hnub tuaj nyob li no ua si ntawm ntug dlej no xwb na. Peb tuaj nyob ua si ntawm ntug dlej, khoom tshaj plaws na, lub caij no tsis muaj num ua lawm. Ntim su tuaj ua si ntawm ntug dlej no lom zem tshaj li na. Tsoom phooj ywg leej twg tsis tau ua si nrog ntug dlej mas tuaj na. Saib na, niam dlej mas loj tshaj plaws li na. Yus tsis tau pom ib zag dlej loj li no li na. Zaum no yog thawj thawj zaug kws kuv tuaj ua si nyob rau nram pag dlej tauv na. Peb tuaj puag tim txoj kev no tuaj na, ces peb caij nkoj tim tuaj rau no, ces peb tuaj ua si no na. Saib na, thaum dlej loj loj mas dlej puv nto no na, tiam sis mas nim no dlej nqes na. Lom zem tshaj li peb na, peb nyob tau lom zem tshaj plaws li na. Tsoom phooj ywg nej twg pom no thov hlub peb thiab na. Tuaj los mus ua qhev na, tiam sis mas ua zog tiam sis mas tsis muaj nyiaj li ces ua tsis tau na, peb thiaj nyob li no xwb, nyob li no ib hnub ob hnub xwb. Nyob li no ib ob hnub ces mam li mus tsev lawm. Kho siab kho siab tshaj li na, lub pag dlej tauv no loj tshaj li na. Peb tuaj puag pem txoj kev no tuaj no rau pem peb zog mas muaj li 100 kilumev na. Dleb tshaj li na.